au roi de Prusse. La mère de la mort, la vieillesse pesante, a de son bras d'air incourbé mon faible corps. Et dès moi qu'elle entraîne une chute effrayante, de mon âme immortelle attaque les ressorts. Je brave tes assauts, redoutable vieillesse. J'ai vu auprès d'un sage, et je ne te crains pas. Il te prêtera plus d'appât que le plaisir trompeur n'en donne à la jeunesse. Coulez mes derniers jours, sans trouble, sans terreur. Coulez près d'un héros dont le mal génie me fait goûter en paix le songe de la vie et dépouille la mort de ce qu'elle a d'horreur. Ma raison qui l'éclaire en est plus intrépide, mais pas par lui guider en son plus affirmé. Immortel que par la couvre de son égide, ne crains point les dieux ennemis. Ô philosophe roi, que ma carrière est belle, j'irai de sans souci par des chemins de fleurs, aux champs élysiens parler à Marc Aurèle, du plus grand de ses successeurs. À Salluste jaloux, je lirai votre histoire. À Lycurgue, vos lois. À Virgile, vos vers. J'étonnerai les morts, ils ne pourront me croire. Nul d'eux n'a rassemblé tant de talents divers. Mais, lorsque j'aurai vu les ombres immortelles, n'allez pas, après moi, confirmer mes récits. Vivez, rendez heureux ceux qui vous sont soumis, et n'allez que fort tard auprès de vos modèles.